Змаҟа ԥҵәаанӡа. Абри адиаспора ус иахаҵгылоз иԥсы ҭалашахааит Иура Гәдица-иԥа Аргәын. Уи иаԥхьа ицахьаз, иаахьаз Анчабаӡе Зураб Ианор-иԥа, Иарӡ Иӡариа Инал-иԥа, Владимир Џьамал-иԥа уҳәа, акыр ацҳақәа хырҵон. Акыр цхыраара ду ҟарҵеит, усҟантәи аамҭазы агәаӷьра аарԥшра уадаҩын, асалам шәҟәыла ҳаиԥызшьоз, ҳаибызҭоз Русҭан Агәажәба, Маҳинур Папба уҳәа аӡәырҩы маҷк ҳарҿыхо ҳалагеит. Уи акәхеит ихыҵ-хыҵуа хәыҷык гәыбылрак аӡәы иласхыԥшындаз ҳәа уҳәаратә еиԥш ҳҟазҵаз. Урҭқәа зегьы Владислав дуӡӡа хьаас измаз абарҭ зегьы асалам шәҟәыкгьы иаҩымсызар ҟалап ҳара аӡәыкны ҳаҟалара азыҳәа, иагьа гәырҩа хьаа ыҟазар, анацәа макьана ргәынқьбжьы, рмыткәмабжьы ааиуазаргьы ичҳаны ԥхьаҟа ацаразы ҳәа иқәнагаз аԥҟара идикылеит. Хьыӡҳәала уажә зегьы уалалан иузҳәаӡом, аха дарбанзаалакгьы аҟазара ашьҭыхра азыҳәа Роза Чамагәуаԥҳа Алықьса Аршба, Ақаҩба ҷкәын ицаз Мазлоу, урҭ рызынтәык зегьы наҟ-ааҟ ҳҟазара еиԥыршьуеит.